chung konun hlimna thuruk bungsom thum paruk na naupang ta na thuron pathian chu ma taka zongro naupan laya nungchang le rilro om hi nun kong le nun na a thil ti thei tak ani awangin naupang le thalai te chuan pathian chu ma taka anjong turani chu wangin thalai Samuel ate Johanna te abik takin Isua Krista te chu tlem te chunga rin omin thian sual mani tang ma le nom na mai zonga khovel ta na anun mangtu te laka tangin anin thiar filimin anin veng thei ani in chunga na sekrek hi lamchia ani fo thina heng na te naw hi ngai thain alo om thin nungchang du om le thiang lim nei idua mi puitling le rin tlak ni idu chuan ina in chung na te naw hi fel khap le ngun thluk takin thoktan ma saphot ro thil te thama irin om ani ti lalpan amu che chuan mo phurna lian jok akol ti rang che eng tin nge isak in saka eng angman ruange iman phim khurang che voina inung chang din hian chatuan adei thei ti riang che ithin lung chu Krista nei tirla iril ru le i hmangai na tenen Krista angin thogang che in chung na chu uluk takin ngil nei na thil ti le mani in phatna nen hun om chunga teimak choin sual na te thampo film khur taka veng tha in malsom na siper chunga lom thu soin amal malin chiar chuakla atopa chuan Johanna te Samuel ate abik takin Krista angin ini na alo lang chuak don ani Isua chu afing deuh dewa alo lian tel tela pathian le mishing du sakin a om deuh dewa mani du thanna tong trai le ngak chungin pathian thil ti te chu nangma ni nge in thokin ngai ven ro inu le pa ten ike te chu himna kong zo torin kai shruain an pen tir don si che a nima sela ithin lung chu an ti danglam sak theilowang che ithin lung chu Isua pela aruat sak kong dik hlutak enga chuan kalro in chung na chu pathian khongai na azara rin om takin thokla ama a om afa te Krista puitlinga an than len na chuan puitlingin I thang theyang ino pan le thatlai huna lalpa chu itok mai thei adika isriat te chu ti tumtlatang che inu le pa te thu ang zomla an thurona omro pathian tri le mangai tu te anni phot chuan I tharau chatuan nun na mutura zirtir tu thunun le kai hruai tu atana pathian ruat an si a zil hauna le tranpuina trul anti ang an pek che lom takin dongla fingzo ka rem an ruat na le ichunga ro an rel sakna che chu ithin lunga lom takin pomro hetianga iti chuan inu le ipa choi moya pathian tiro puitu iloni anga ithian te tan po malsom na thlen tu iloni ang tranpuina dil ro naupang ten thlem na an to thin te dozo torin pathian khongai na dil ro se nom chen na te mani masial tura thlem na te chu ne thei turin naupang te chuan chung ko na a an chan pual thok zo thei tur te thu oi thei tur te ngil nei tur te le nun kong dik tak zo thei tura Krista ne na tran puina dila an tong trai chuan an dil na te chu angai thlak sak don si a naupang le thalai te chuan an nu le pa te ring ema an bel ang hian Isuan ama bel theu turin adu anril atram huna naupang ten an nu le pa te ei tur an dil angin lalpan kan momo tin reng te dil turin mindu Isuan naupang te momo ashri ani an tong trai thom te po ngai thlak nuam ati thin naupang te chuan pathian an ngai tu na dal thei tu khovel thil zong te chu da bovin pathian nen chau om anga in ngai se pathian chu an thin lungdu zong te hrevek tua mai chana mule bi anga in ngai ro se chuti chuan nang ni naupang te u inti theilo chu lalpa ne na dil ro u Isua chu engkim hril ula in thin lung thuruk te chu a ne na puang ro u ani chuan ril ruwa in ngai to te chu a hriatin in thin lung chung ril per te chu lekha buhan sa ang main a chiar thei si a in thara momo le thatna tur te in dil huna mutowa in ngai ula ti chuan in muang naupang tam takin in chung na an thoin trulo le poimo lova an ngaya an mela an hrezia an lantir thin phun chiar na le koina te an zonga chak tak mel pu in an tingai lo
hei hi Krista du zong ani lo setena tharau na tho ani jok chu ilom zong ani chuan setena lam tang ilo ni ang iril ru alo re thei anga ivela I thian te po itilim lo vekang inti lim na hun inei tlem awang le na inga luat thin awangin phun noi su la nima sela ngai to na fing tak nein film khuru jok ro I hun nei te thil tangka ya I man chuan setena thlem na kongka I kharani isua chuan ama lom na mai azong ngai lo ti hriala ama an tumbok ro he thil hi sakho thurin pakhat anga ngai tatin isua tan puina dil thinang che hetiang konga ril rulo soi zoi thang to ini a chung ko en kol na chortlak iloni bok chuan pathian na thok tura buat sei sa iloni mi te fan theina le hip theina na satak nein Krista na thok turin midang te ine zel thei bokang tun huna Daniel Paul te ta na Krista lo man tun lai hian Daniel anga huaisen le thil tingam mi kan mamo michak thinlung thiang lim le thudika zamna nei ngai lo tun lai hian khovelin amamo ani pathianin mishing te chu mason reng le ni tina famkim na lam pan reng turin adina atran puina kan zon chuan anin min pui ngei bokang khovel pahnia kan hlim thei ve na tur chu he khovel masa a kan than chhona le ma kan son na chunga ai ngat ani thalai du takte u pathianin ama khongain azara iti thei tok angchu ti tur chewin a ko che ani in thoi na nung le thiang hlim le pathian lom tlak ne turin in taksa chu in hlana kangena cheu meichia ten meichia in ni na le mipa ten mipa in ni na a pathianin aruat angin nget tak le thiang hlim takin dingtlat ro Daniela angin ei in tha le thalo te chu khai khinin a thiang hlim chau te chu ei in ro ti chuan lalpan hriat na tha te ril ru thiang hlim te ro rel thiam na te le fin na dik chu lomana apedon cheu ani thalai tunlai huna nget tak le chelowa lalpa ta na dingtlat te chu tharau le taksa hrisil na a mal somin an omang tuna tran ngal ro thalai te chuan an chatuan din muntur chu tuna an thlang mek ani a lalpa thu pekin aphut angkhan omrau katinon le du cheu ani chuti chuan lalpa I pathianin ram apeka che hian idam reidonia nangni no pangte u chatuan nunna chu indu indu chuan innu le inpa te choi mo yang cheu anril ru tilunga in ti hre om su la nangmani awangin zan mu theilo le ril ru ha in omtir ngai bok suang cheu mangai na le thu oina te in lan tir ngai thin lo ani chuan in nun hlui sual te chu vo in ni nge ya siam tha ang cheu in tan kong dang aom chuang silova in siam thuai lo chuan chatuana nun chan theina a thlen mai don cheu ani